Maitei, che réra Natividad, che réra Joapy Díaz. Maitei, che réra Ana, che réra Joapy Díaz. Ore ha'e temimbo'e mbohapyha pegua Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Filial San Pedro. Romomba'eguasu tavarandu ára ha rojerokýta chokokue purahéi. Tetãme.